Cześć, siema, z tej strony Wiktor, razem ze mną jest Filip. Witam was w 8. odcinku Minecrafta z Filipem. Dzisiaj jesteśmy w cave'ach, bo Tak. jak pamiętacie, po przygodzie naszej ja znalazłem jakiegoś cave'a, weszliśmy, znaczy Filip też weszedł do swojego, ale potem przyszedł do mojego, bo u niego się cave'y skończyły i tak dalej, dobra, gram dalej. Dzisiaj będzie odcinek cave'owy, tak jakby. A jutro będzie budowanie, bo nie wszyscy lubią, gdy... Sorry za głosy. Dobra, mniejsza. Więc jutro będzie budowanie. Budowanie, tak to biednie powiedziałeś, budowanie. I to bardzo ładnego domku. Znaczy, ja nie wiem, ale mój kolega wie. Bo on już wie, jaki domek chce. Co chcesz? A ja chcę żelazo. Co? Nie no, już w tej kopalni nic nie ma. Już w ogóle w tych moich cave'ach chyba nic nie ma. Dobrze, tylko przy czegoś jak chcesz, to poszukaj. Wągiel. Dobra, bo mnie wkurzają. O, pyrę dał. Normalnie zatruto. Normalnie. Ziemniak. Potatoes. Jest, motherfucker, czego? Kolejny zombie. Zobacz, co jest. Yes. I kolejna zbroja, czyli już możemy swoje konie ubrać. To jeszcze nie ma koni. To możesz mieć swojego osiedla też. Jej. Dobra, to zostawię. Co? No, zostawię. Ja się wykopię w górę, bo muszę się wykopywać. Ale co? Co zostawisz? Pszenicę? Pszenicę wezmę akurat. Ej, ale weźmiesz Mossy Stone'a, bo jak tu nigdy nie, już raczej nie wrócimy do tego spawnera, to a Mossy Stone zawsze może się no kolejny zombie. Pakuję. Z tych bzdurnych rzeczy. Dobra, nie wiem po co to mi jest. Nie wiem po co to mi jest. Gunpowder. 2 buty 13. Nie wiem po co mi jest piaskowiec. Nie wiem po co mi jest To już prawie wszystkie niepotrzebne rzeczy u ciebie. O, to jest podejrzane. Dobra, to 5 już. Kurde. Dobra, tory na razie nie są potrzebne. Kolejny a nie, myślałem. Tory na razie nie są mi potrzebne. No tylko potem może nie być, że jest ta kopalnia jakiegoś tam nieużycia. Dobra, to się stworzy najwyżej. Na razie dużo żelaza. O, co fajne. Czemu nie mogę cię bić po łuku? Spadł. Tu zagięło. Spadło. Żyj. Idiotka. O, no to... No i czemu idiotka? No czemu Basia? Przecież to jest szkielet. Bogdan. To jest szkielet Bogdan. Basinek. Właśnie. Co? What the hell? Haha, basinek. To nie było śmieszne, wiem. Nie bijcie mnie za to. Ale to było takie coś, bo ja tu mówię, a dobra, jestem w tym Zdobyłeś? cave'ie,
tu do góry. Ej, wydobyłeś? No Steve konto? Całego. Całego. Ej, nazbierasz trochę drewna sobie? No nie wiem, czy my dzisiaj nawet wyjdziemy z tego. Znaczy, ty teraz wywoływałem. Nie mam. Ale ty pewno jeszcze tutaj wrócisz. Pewnie zapewne. O. Zielony. O. Nie. No kolejny zombie. Tu gdzieś jest spamy, czy co? Ej, tutaj było w ogóle? A, no dobra, nie było. Nie, ja z latem wolę się nie bawić. Tu się walkę. Oła. Moje gardło. Nie. What the fuck? Majne gardło. Muzy poleciały. Chcesz ósemkę? Nie. Dam sobie radę. Bez. Kolejny Osiem. gdzieś tu jest zombie? Widzę. Co mówiłeś? Kolejny gdzieś tu jest zombie? Spawner? Nie. Ale chociaż zombie. Bo słyszę co. Oficjalnie mówię, ten kamień już jest mój. Przejęty przez Pinnego wina. Ola zagi. Osiedlone. Tylko przy okazji jeszcze jedno takie całe drewko za a nie tak. Co to jest, nie? Takie całe drewko. Rączką? Nie. Nie, ale No, ja nie jest zombie. nie, ale że jestem debilem, próbowałem kilofem. Tak, Filip, kilofem zetniesz drewno. Tak. Mądra jesteś. O! Jest. 38. Wow, ale bele. Creeper to jakiś niechciany gratis chyba. Nie! Żelazo buchnął. Pieruna. Wybuch mi żelazo. Co za pałka. Skąd? Czy to jest panel creeperów? Nie, Tak. jakby były spawnery creeperów, by pewnie płyty się znajdowały. Aha.
nie robią na mnie wrażenia. A nie, robią. Ten odcinek cały czas się nagrywa. Tak? No dobrze. Nie, ja w ogóle zapomniałem, że nagrywamy. Co za ją? Lecimy dalej. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Pierunie. To w końcu mamy tabliczki z imieniem. Znaczniki. Tablica z imieniem. Już, ale to oświetlone pięknie. Te piękne. Lecimy w dół. Ty już się wypakowałeś? No. Tutaj to jest ksyn. Nie. To jest ksynki. I żarcie sobie przepadł. Nie. Pierunie. Ej, tak czy siak z tym skonerem nic nie będziemy robić. Możesz sobie zbić, weźmy się. Nie, bo ja go już zaznaczyłam. Tak czy na takim podróży będziemy coś robić? Chociaż most londyński. Londyński. No. Albo wioska na drzewa. Wioska dżunglowa. O, i ja tu spadłem i poszukałem kiełów. Też byłem. Też. Jak widać. Ja zaraz chyba idę do chaty. W sensie? Na krafcie. Szczerze, to już chyba nic nie ma. U mnie przynajmniej. Mnie też nic nie ma. Ja może idę innego cave'a. O. Kurde było. Dobra, ja idę innego cave'a poszukać. Pójdziesz za mną? No tylko... O. O, jeszcze bardziej. Dobra, to jest chyba największy punkt tego. Teraz. Ja nie wiem, ile ja mam żelazo. Ty już po... To ten iron był wysoko, czy co? Czemu? Wiem. O. Tam. Mały zombie gdzieś jest. Gdzieś jest na pewno mały kurczę zombie. Nie wiem czemu tu żelazo jedno jest, ale okej. Gdzieś jest mały kuźny zombie. Mały pierun. Teraz mnie trafi w dół. Teraz bliżej mnie. Już jest dzień. Chcę iść. Psy próbuję. Ja mam tylko trochę zbrojkę zużytą. Koniec. Ja nie jest ten mały pierun. Dobra, trzeba szukać. Dżungli? Szukamy? Czy gdzie? Czy idziemy gdzieś tam? Nawet duża ta wyspa. Wow! Ej, tu coś jest. Idziesz? Jestem koło tego twojego. Tu. O, widzisz tam ten lasek? Tam idziemy. Mhm. O, okej. Kolejny ląd? Czyżby? Wow. Shit. Ej, tu można coś zrobić. Jest zwierzątka lecą. Jest cywilizacja. Ja. Tam gdzie ty byłeś był jakiś tak duży cave. Dużo. Po prostu takie
blisko domu. Ale my tu... No. To jest nasza wioska. Aha, no to... Tu byliśmy. No myśleliśmy, że tu jakiś nowy ląd odkryliśmy. O, zobacz. Coś jest na dużo kurde. Na dużo. Tu coś jest. To jest to samo. A, byliśmy. Gdzieś byliśmy? Jest tam gdzieś nie byliśmy, no kurde. Tu wszystko kurczę odkryte. Ej, tu co tam? I tu nikt z nas nie był. A nie. Kuźde. No. Ale ładne! Ej, gdzie ty jesteś? O lol. Patrz. Ej, Takie wejście. tu jak coś mam. Niby odkryte, ale tu już więcej świeczek nie ma. Wiesz? No nie? Nie. Czemu? No i tu będę. Nie, nie pomagaj temu spać. Czemu? Nie pomagaj. Ja tylko jeszcze raz zwiedzam kraj, bo ten odcinek miał być kejwowy. Zwiedzam. Jeszcze na game modzie. Prawie że. Zamiast paproć przeczytałem przeproś. Lol. Co to jest? Genetika zje. Witam w domciu. O, Nie myślałem, że to będzie. Takie włazy do domku automatycznie. To nie mój. To twój duży piesek. O mój. wow, dużo tego QA jest. Oluję, on się gdzieś Ja tam. serio dużo jest tego. Ej! Dobra, nie będę miał pieska. Ale ty też nie będziesz miał. Aha. To jest twój. A nie, to jest mój. I czemu się do mnie tepnął? Nie wiem, uderzyłam go. Ej, jest? no! Idioto! Co? No i teraz ja mam łazić z psem po kejbach. Ej, no ja tylko postawiłem pochodnie i sprawdzałem, czy to mój, czy nie mój. Uderzyłeś go? Nie! No to po co żeś koło niego postawił to? I teraz z psem na kejbach. No zaje fajnie, jeszcze nie mam tego. Czego? Kilofa. Bo nie mam patyków. Patrz. Jak się stopisz w lawie, to wszystko wypadnie. To są skończonego. To jest o dziwo mój. Nic nie wyciąłem. Musiałem pochodnie. Stój, durny psie. Żyje? Mój? Nie, O, żyje. jest. Żyje twój kundel. Spadaj. Kaniel nasz. Spawner nasz. Wszystko masz. Moje. Bang. Bang. Kura, wszystko moje. Witajcie w domciu. Ja chyba już nie idę na gejwy. Idziesz ty? Nie wiem. Ja chyba odkładam i idę. I co? Może kończymy nagrywać, tylko jeszcze pieski oswoimy, dobra? A nam swojego co?
Ja cię... Nie mam. Kurde. No, nie mam. Co sobie poszukasz? Ja nie wiem. Możesz zabić mojego, ja nie chcę. Nie mam powodu zabić mojego. O, Luison. Dobra, ty. Masz swoją zbroję dla konia? No masz. Ja idę poszukać konia. To poczekaj, ja muszę tylko dać do pieca. Mam swoją zbroję. Ej, a ty się nie wypakowujesz? Nie, na razie. Jak idę szukać kuców. Gdzie jest zbroja? Nie wiem, już ty tam powinieneś mieć. Nie. Tylko najgorzej jak mu się zabije. Nie. Chyba, że ty go zabijesz. Jak koń Rafał wyglądał? Był chyba biały w czarne kropki. Albo czarny w białe kropki. Ej no, co za rendering. Łuk z tym. Ty już nie za film kiedyś A sprzątałeś. zresztą nie pamiętam. Mam to w dupie. Może Walentynę oswoisz. Nie chcę Walentyny. Muszę zobaczyć jak wyglądał koń Rafał. To go pornolujesz z innym koniem i wyjdzie Mały koń Rafał. koń Rafał. Spornowany. No kolega jest zboczony. Nie myślałem, że ty wpisujesz do tego. Mój kolega jest zboczony. Nie. No dość jest. Dobra. Nadzie przecież nie ma konia Rafała. Ma. Nie, Rezy ma prawdziwego konia Rafała. No nie. Tak. Nie, bo on byle jakiego konia nazwał konia Rafał. Może Altivo. Gdzie są moje duże konie? O, Luison. Dobra, mój będzie lepiej. Co ty tam masz? Ja nie wiem, ja znalazłem jakieś cave i znalazłem zejście. Znalazłeś dziurę. A jak Altivo wyglądał? Altivo? Co miał? O ile znajdę w ogóle jakiegoś konia widzę. Z tym to może być mały problem. Dobra, zrobię, że to nie żadnie. No bez jaj. No dobra, zabiłem was ostatnio pierdyliard, ale no bez przesady. Jak się nie zrespią, to będzie twoja wina. Czym nie jest Altivo? Nie Altivo. No, jest Altivo, ale czy jeszcze będę mógł kurczę nazwać go twoim znacznikiem? No spoko. Bo ja już nie wiem, czy Rafała prędzej bym nie znalazł czasami. Basia już. Ile tych durnych pająków! Ja O, dała mi łuk. Ja pierdzielę, ile tych durnych pająków. Narzek z aury. Jak one mnie
Oglądasz Madolandię? Madziejland. U ciebie coś się kąpało? Nie, ja się kąpałem. Kamień. Wydym. Pusty. Jak sklep. Bądź uwielbiony. Nie pamiętam, co tam było dalej. Kiedy ostatnio byłeś w kościele? Wczoraj. Dla mnie jak wczoraj. Ja nawet wczoraj nie byłam w kościele. Lol. Ja dawno nie byłam w kościele. Mhm. No tak. Kiedy ostatnio byłem? Niewiele. Nie. W niedzielę i w sobotę nie byłem w kościele. Dobra, mniejsza z tym. Dobra. Mniejsza diaksy! Co? Diaksy, patrz. Mhm. Dobra, ile ten odcinek już trwa? Możemy już kończyć. No co prawda. Nie będziemy ludzi zanurzać się ośwajaniem koni. O, ciepły telefon. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i